darpwriaeth yr iseldir cynhenid mae'r beirniad wedi wneud, wedi gwneud ei waith yn neud yr hester fer ag ati. Ilan, beth yw dy farn di nawr? I fi, fi'n di rhoi dylaf i arnyn nhw, ond i edrych, mae'n allai rhwng o Paul Dorset neu'r Suffolk. Fi'n gwybod, mae'r beirniad wedi gallu rhoi i ddwylo fe ar y cyrff yma, so os mae fi'n meddwl wahanol, mae rhaid bod gyda fe rhesymau da iawn gyda fe. Mae wedi bod yn gyflym iawn heddiw yn mynd trwy penderfyniadau. Mae'n gwybod beth mae eisiau. Mi'n siŵr gawn ni weld i penderfyniadau mewn munud nawr, mewn eiliad nawr. Mae e yn mynd i dynnu y gil mewn cynta. Hywel, lle ti'n credu mae mewn fynd? Wel, mae'n cerdded trwyddo ar un o bryd i'r ochr arall y cylch. A byddai ni'n meddwl, os mae'n mynd i tapo un mlaen mewn un, tawr hwrdd Glen Forest bydde. Mae yn sefyll yn smart fyna, yn dwe? Ori. A fe fyna'n fer? Ori, mae fe. Na bryd o gorffon ei popeth. So, oedd eisiau bod glân cig popeth mewn un bryd, achos o'n nhw'n cadw nhw'n bir yn y trech na croesi nhw mas. A mae'n fryd fawr. Mae wedi bod yn mynd am seis ar y cyfan, ar ôl fynd o Texa, felly yw'r eithriad yna. Ond, byddai ni'n meddwl os ydym yn mynd i tapo yn rhywbeth yma, mae'n cyrraedd yn ôl mewn un, so mae'n edrych fel bod y cil wobl mewn mewn un anyway. Yn y cilch sydd wedi i credydu. A Ilan, ti'n meddwl falle yr Suffolk neu'r Paul Dorset, mae'r ffon yn ei lawe. Lle mae am fynd? Hollol wahanol. O'n i'n meddwl sydd yn mynd yn fyna. Iawn, briliant. So hwnna'n cael ei gael yr ail yn y pencampwriaeth yma. Ydy dafad smart yma, chi'n gweld rhinweddau chydig gwahanol, mae fe'n mynd mlaen nawr. A mae'n mynd nôl nawr at y cylch sydd heb i grydydu. Fiwlen, y clyn, y Southdown a'r Jacob. Ti'n parhau gyda'r clyn? Mae'n mynd i tapo'r Jacob. No. Dy hoff fryd i, Hywel. Na. Teganau gwir mwr. Mae e'n hen fryd ac wedi cael ei enwi yn yr hen testament yn y Beibl i dynod. Ac yn defnyddio trawiadol yn dynod, mae'n braf i weld bryd bach gwahanol yn ennill fan hyn. Yndi, hollol wahanol hefyd. I chi'n gweld fyma, mae wedi mynd am rhywbeth mawr iawn ar un ochr a rhywbeth sydd ddim yn cweit mor fawr ar ochr arall. So mae'n amlwg, mae'n rhywbeth wedi impresio fe yn y ddoi anifel yma. Kevin Gaskell o Lancaster yn ennill y wobr fan hyn. Wel, boba bach, dyna i chi ddrama fan hyn yn y cilch prynhawn yma. Beiriad yn cadw ni ar flaen yn trad i at yr eiliad olaf. Achos bod e'n gyfarwydd dda. O, mae'r Jaco mynd yn wacen yma. Mae e'n glamp o chwrdd, ond mae fe'n dal yn sownd. Dyna beth sy'n bwysig. A nawr ni fynd mlaen nawr i gael sgwrs ydyn iawn fe unwaith bydd yr hwrdd yn tyweli. Massive congratulations to you. He's quite a big one, isn't he? He's a big boy. And you've got to watch the horns, I'm sure. Yeah, they can be dangerous, but... Did you expect that one? Not in the interbreed, no. I'm over the moon. Has it happened to you before? I've got reserve interbreed once with a ewe. But it's just my first time at the Royal Welsh. Your first time? First time at the Royal Welsh, and I think I'll be coming again. I'm sure you will be. Well, there's always a welcome to you here at the Welsh Show. Oh, thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch. Yes, thank you. Lawr fan hyn.